الرزي وعلى من شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبالمدارين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورابع أن ترتيب مرائي في نظم الآيات وتعبد غالب على أعمال الوضوء. Yang keempat, bahwasanya ina tertib susunan pada memelihara pada aturan itu ayat, wa ta'abud ghalibun ala amalil wudu, dan sebenarnya itu menjadi ibadat kebanyakan atas amal itu wudu. Fawajaba ayyakuna mu'tabiran, dan wajib bahwasanya adalah yaitu menjadi itibar kiasan sebagai kias ala tartibil a'malil shalah, sebagai kias atas susunan atau aturan pada amal itu sembahyang. Amma anna tartiba marifi nadbil ayat fala niza'a fihi, adapun pada susunan yang menjagakan pada itu aturan itu ayat. Kenapa ujar Sidin? Ketika berwudu kita memulai dengan membasuh muha, lalu tangan, lalu kepala, lalu batis, karena itu menjaga aturan itu ayat. Ayat di Quran, idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Menjaga aturan itu ayat, fala niza'a fihi, maka itu tidak ada perbantahan padanya. Wa amma anna ta'abuda ghalibun ala a'malil wudu'i, adapun kedudukan bahwasanya itu menjadi ibadat kebanyakan atas amal itu wudu, fayadullu alaihi wujuhun, maka menunjukkan atasnya ada beberapa jalan. Innal a'dha'a tahiratun, sesungguhnya seluruh anggota tubuh kita itu suci. Innal a'dha'a tahiratun, seluruhnya anggota tubuh kita itu suci. Liqaulihi alaihi salatu wassalam, al-mu'minu la yunajjisu hayyan wala maitan. Dalilnya orang beriman itu dia tidak najis ketika hidup dan tidak najis juga ketika mati. Jadi orang beriman itu suci, hidupkah matikah mereka itu suci. Nah, kenapa misalnya ketika hendak sembahyang mereka disuruh wudu padahal mereka sudah suci? Wali anna sauba ar-ratba idza iltasaka bihi la yunajjisuhu walau hamalahu musallin la tabtulu salatuh. Dan sesungguhnya pakaian yang kering apabila berhubung dengan dia, la yunajjisuhu, maka itu tidak najis akan dia. Pakaian tadi barikit di awak orang na meninggal misalnya, itu pakaiannya kada najis. Walau hamalahu musallin la tabtulu salatuh, dan jikalau membawa akan dia oleh orang yang sembahyang, maka tidak batal itu salatnya. Pakaian orang yang meninggal tadi dipakai oleh orang yang sembahyang, maka kada batal sembahyang orang yang sembahyang tadi. Wal araku al munfasilu anhu laisa binajisin, dan palu daripada orang yang meninggal itu palu yang terpisah, artinya yang titikan yang keluar dari awak orang yang meninggal itu
laisa binajisin, tidaklah najis. Jadi paluh orang meninggal itu kada najis. Wa idza sabata hadza kana ijabat taharati tathiran lit-tahiri. Maka apabila ini sudah tetap, adalah kewajiban berwudu itu tathiran lit-tahir, itu naranya mensucikan yang suci. Kalau nangka itu padahal tadi badannya orang beriman itu suci, hidup atau meninggal. Kenapa disuruh berwudu? Berarti itu mensucikan yang sudah suci. Wa innahu ghairu ma'qulin, dan ini kada masuk akal. Artinya kenapa kita disuruh di dalam sembahyang itu baudu? Sembahyang itu disuruh baudu karena wudu itu termasuk ibadat. Ta'am budiyun. Bukan sekedar sekadar membersihkan anggota tubuh, tapi baudu itu ibadat. Inna la yajibu ghusluhu, dan kedua, tempat keluarnya hadas itu kada wajib kita membasuhnya. Kita misalnya berkantut, kenapa ujar sidin kita disuruh berwudu bukan membasuh tempat nang keluar hadas tersebut? La yajibu ghusluhu ma'a anna talwitha hunaka qaimun, padahal ujar sidin nang baca lomor itu di sana. Wasairul a'dha'i yajibu ghuslu ma'a adami talawusi, dan seluruh anggota itu wajib kita membasuhnya padahal ia kada baca lomor lawan misalnya itu kotoran tadi talawus. Jangan kita misalnya bakamihkah atau baherakah, kenapa ujar sidin nang kada dibasuh anggota wudu itu, misalnya burit itu kenapa kada dibasuh? Padahal itu inya nang bahera misalnya. Wa dzalika ghairu ma'qulin. Innal wudu'a bil ma'i al-afini al-qadari sahihun, bahwasanya berwudu dengan memakai air yang keruh itu sahihun, sah. Banyunya karuh misalnya, lalu kita berwudu misalnya karena banjir, lalu banyunya kuning, kita bawa berwudu itu sahihun, sah. Wal wudu bima'il wardi ala ghayat tilatafatihi ghairu sahihin, tapi baudu kita memakai banyu bunga mawar, misalnya banyunya kita andaki bunga mawar nang sagan menyiram di kuburan misalnya, itu tidak sah. Kenapa? Naran banyunya sudah berubah menjadi banyu bunga mawar. Termasuk misalnya baudu memakai banyu setrop atau banyu kopi. Tapi kalau pakai aqua boleh. Karena naran banyu lain setruk narannya, atau kopi atau teh. Itu ghairu sahihin. Inna inda adamil ma'i yajibul adulu ila tayammumi. Kemudian ketika kita kada banyu maka wajib kita bertayamum. Walau kanal muradu minal wudu'i an-nadhafata, sekalipun adalah maksud daripada baudu itu yakni an-nadhafah, membersihkan. Lama kana tayammum wajiban li annahu diddan nadhafah,
Dan adalah tayamum itu kenapa juga wajib, padahal itu tayamum tidak lalawanan daripada membersihkan. Padahal tayamum itu jisim kada membersihkan. Jalan masuk ala zahiril khuffaini qa'iman maqama ghusli rijlaini. Menjadikan menyapu atas zahirnya dua sepatu. Ini orang misalnya musafir. Lalu inya misalnya bertayamum. Lalu kada memacul inya sepatunya, cuman sepatunya cukup disapunya itu dengan misalnya debu atau dengan air, maksudnya lah ya wudu, tapi bersepatu, lalu sepatunya kada dipaculnya, cukup sepatunya itu disapunya itu dengan air. Karena qaiman maka maghusir rijlaini, karena sepatu itu menyapu sepatu itu sama membasuh dua kaki. Wa huwa ghairu ma'qulin. Inna ijabal ghusli inda khurujil mani wal iktifa bil wudu inda khurujil bauli wa ghaiti ala khilafil akli. Ada lagi pertanyaan. Ada wajib mandi ketika keluar air mani dan cukup kita berwudu ketika kita berkamih dan bahera. Ala khilafil akli itu menurut akal menyalahi lawan akal. Aturannya jasin keluar air mani itu cukup dibasuh jajua. Kenapa apabila keluar air mani itu kita mandi wajib? Kalau pakai akal ujar sendiri khilafil akli. Li'anal mani akhaffu minal bauli wal ghaiti, karena air mani itu lebih ringan daripada kamih dan tahi. Aturannya ujar apa? Ujar orang tadi nang mandi wajib itu bila habis behera itu mandi wajib. Karena alhan pada keluar air mani lagi behera itu. Fasabata bihadil wujuh anna tartiba mura'i fi nadmil ayah wa sabata anna madaral wudu ala ta'abudil mahdi. Jadi maka tetap dengan ini jalan susunan daripada itu wudu, kenapa membasuh muha lalu tangan itu karena menjaga pada susunan itu ayat, dan tetaplah iya tujuan orang itu berwudu itu semata-mata ibadat. Jadi kalau itu ibadat maka kada kawa ujar sidin kita pikirakan lawan akal kita. Nya ibadat. Itu sudah susunan Allah Ta'ala. Apabila anggota tubuh kita yang kita basuh ketika berwudu itu sudah muha, tangan, kepala lawan batis. Kenapa menjadi orang kada misalnya burit itu tidak ada perintah. Nang ada perintah nang membasuh anggota tubuh nang empat itu. Idza sabata hadza fanaqul wajaba ri'ayatu tertib. Dan apabila sudah tetap ini maka kami mengatakan wajib kita menjaga itu tertib susunannya tersebut li'an nabi takdiri ayyakunal maksud mahdat ta'abudi wal inqiyad, karena tujuan kita semua ketika berwudu itu kita semata-mata ibadat dan tunduk itu dengan perintah Allah. Karena itu baru tertib mukammalan lil maksud wajaba al masiru ilaihi kama fi a'malil shalah. Maka seperti itu jualah gawian-gawian itu salat. Artinya kita disuruh gawian salat itu pun tertib juga. Walladhi yu'akkidu ma qulnahu anna tartiba fi a'malil shalah ghairu madhkurin fil Qur'an. Dan yang menguatkan apa yang kami katakan susunan pada amal salat itu tiada disebut dalam Al-Quran. Wa tartib amal wudu madhkurun fil Quran. Kalau susunan wudu pada amal wudu itu disebut dalam Al-Quran. Pamura'at tujubi aula, maka menjaga kewajibannya itu lebih utama.
Wa kama an na'taqid anna al-maqsud 'azam min al-wudu husulun nadhafah. Dan seperti itu juga bahwasanya kami mengiktikadkan maksud dari paling besar dari wudu itu yakni menghasilkan kebersihan. Wa dzalika na'tiqidu anna al-maqsud al-'azam min as-shalah ta'zimullah, dan tujuan yang paling besar daripada salat itu yakni ta'zimullah, membesarkan Allah taala. Tujuan wudu itu ujar sidin husulun nadhafah. Jadi kalau husulun nadhafah itu artinya jakainya membasuh anggota tubuhnya itu terserah aja. Nang penting anggota wudunya itu bersih. Maksud yang besar daripada itu salat ujar sidin yakni ta'zimullah, itu membesarkan Allah. Thumma inna qulna fi shalah kama anna ta'zima maqsudun fakadzalika yuhtamalu ay yakuna at-ta'abbud maqsudan wa kama wajabna fi amal shalah ri'ayatu tartib ma'ana ghairu madhkurin. Walaupun ujar sinin di dalam amal salat itu kita tetap menjaga itu tertib, padahal walaupun tidak disebut dalam Al-Qur'an, fi tafsir Qur'an wa bi anna nujibah bil wudu ma'ana al-madhkur fi nasil Qur'an kana aula. Waladul khamis fi bayani adilatil ayah la wujubi tartib wa anna tartiba law lam yakun wajiban lakana nadmal ayati mukhtallan. Jalan yang kelima menyatakan dalil ayat atas wajib itu tertib. Kenapa wudu itu jelasidin harus tertib? Karena tartib itu lam yakun wajiban, jikalau tidak ada ia wajib, lakana nadmul ayat mukhtalan, niscaya susunan ayat ini cedera. Artinya kenapa susunan ayatnya itu waghsilu wujuhakum wa aydikum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain, tadi susunannya nangka itu ujar sidin, dan itu menunjukkan tartib itu wajib. Jikalau ujar sin tartib itu kada wajib, maka susunan ayat itu cedera. Bisa aja kena susunan ayatnya misalnya ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum, misalnya, lalu wamsahu bi ru'usikum. Bisa aja kena orang bodoh imam membasuh muha lalu kepala. Kalau susunan ayatnya tadi ujar sidin dirubah. Bisa aja kena orang imam membasuh muha langsung membasuh batis. Wadzalika li'anna nadhma sahih fi hadhil ayah nau'ani, karena susunan yang sahih pada ini ayat itu terbagi dua bagian. Ayat tadi medarasi wa yanzila ila rijlaini, mulai dari kepala la turun ke batis. Mulai daripada kepala turun ke kaki. Fayadhkurul mamsuh awalan summa fayadhkurul mamsuh awalan summa al-wajha summa al-yadin summa rijlaini. Maka menyebut ia yang dibasuh pertama kali, kemudian wajah dan kedua tangan, kemudian kedua kaki. Anna yu'ayyumai mamsuh anil maksul, bahwasanya kita membedakan mana yang dibasuh, yang disapu daripada yang dibasuh, disapu dan dibasuh. Summa inna ta'ala taraka hadaini naw'aini min tartibi. Kemudian Allah meninggalkan dua ini bagian min tartib daripada ini susunan, bi'an bada'a bil waji, dengan memulai wajah, kemudian summa bil yadin, kemudian kedua tangan, summa taraka ila rasi, kemudian naik ke kepala. Kenapa aja susunan anggota wudu itu membasuh
Moha ke tangan, embah tangan ke kepala, summa ila nazala ila rijlaini, kemudian turun kedua kaki. Wahada taswisun fi tartib, ini ujar sidin memberi was-was pada ini susunan. Aturannya kalau susunan bujur anggota wudu itu ujar sidin basuh moha, kepala, hanya tangan, hanya batis, kan sesuai jadinya. Wal aslu an la yajuzu dzalika tarkal amal bihi, dan asal tidak harus yang demikian itu kita meninggalkan amal dengan dia. Bima idza kana tartibu wajiban, bahwa wajib ayyabqa inda adami wujubi tartib alal imtina'il asliyi. Fa in kila lima la yajuzu ayakuna sabab fi ikhtiyari hadzal nazam at-tanbih ala anna tartiba afdalu kun ahadil ayam mustamitun ala dzikri wajibatil wudu wa khaliyah an dzikril sunanil wudu. Ini ayat ujar sidin yang disebut di dalam ini ayat itu masalah menyebutkan nang wajib-wajib wudu. Artinya nang wajib-wajib wudu itu membasuh moha, tangan, lawan kepala atau rambut, lawan kaki. Itu anggota apa namanya? Anggota tubuh yang wajib kita basuh ketika kita berwudu itu ya. Nang lain daripada itu memasukkan air ke hidung, kedua telinga, membasuh panggulu itu seberataan sunat. Sidin tidak menyebutkan nang sunat-sunat tadi, cuma menyebutkan nang wajib-wajib wudu. Dan tidak disebutkan juga masalah niat. Kan niat di situ kan ada idza ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum. Kadang-kadang itu bicara masalah niat wudu. Masalah rukun wudu, masalah niatnya itu kembali kepada hadis Rasulullah, innamal a'malu binniyat likulli imri'in ma nawa. Itu dalil niatnya. Tartib itu sebagaimana susunan daripada itu ayat. Wa humila hadza ala bayani wajibatul aula min hamlihi ala dzikri, maka boleh jadi ini atas menyatakan kewajiban wudu lebih utama daripada memboleh jadikan akan dia ala dzikri sunani wal fadail. Di dalam itu ayat tidak menyebutkan masalah sunnah dan fadilah wudu. Wa dhahara anna Syafi'iyya tamassaka bil ayah fi wujubi tartib, dan nampaklah Imam Syafi'i berpegang dengan ini ayat pada kewajiban tartib. Kenapa sih mengatakan rukun wudu itu termasuk tartib itu wajib? Itu sebagaimana pegangan sidin itu ayat tadi. Min ghairi ayah tajab bilal qawli bi annal wawa tujibu tartib, bahwa selain daripada berhajat padanya kepada perkataan waw itu mewajibkan tartib. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, artinya imbah masumha, lalu tangan, lalu kepala, lalu kaki, karena wawnya itu di kata-kata dilit tertib. Al-masalatu tsaniyah, masalah yang kedua. Abu alaihi qawlu annal ba'a fi qouli ta'ala wamsahu bi ru'usikum. Mereka lagi mencela kepada Imam Syafi'i ketika huruf ba yang ada di firman Allah Ta'ala wamsahu bi ru'usikum. Ba-nya itu. Kenapa? Al-ayah tufidu tab'id. Kata-kata biru usikum itu menyatakan itu sebahagian. Baknya itu makna sebahagian. Basuhlah itu kepala kamu sebahagian rambut kamu.
kada seberataan gitu mbaknya itu mananya litama'id, mani sebahagian. Kan orang alim itu dari segi hurufnya aja mereka kawa memahami hukum. Dari huruf nang biru usikum itu nah. Kalau cakabaknya itu kada litama'id, biru usikum itu berarti seluruh kepala kamu. Kada mungkin kepala itu separuh. Wamsahu biqaulihi birusikum wa naqalu an a'immatil lughah annahum qalu la farqa baina qaulihi wamsahu birusikum wa baina qaulihi wamsahu ru'usakum. Ujar orang ahli bahasa, tidak ada perbedaan kata-kata wamsahu birusikum wamsahu ru'usakum. Kan ada perbedaan. Cuman ujar Imam Syafi'i, kata-kata biru usikum baknya itu litama'id. Bakna huruf jar itu nang tahu nang itu kan bubuhan ahli nahu. Nang pakai huruf jar baknya itu nah. Nang kayak bismillahirrahmanirrahim kan bak juga itu. Bak itu macam-macam maknanya. Bisa bak itu mana lil isti'anah, wal jawabu qala man qala inna laysa fil lughati annal ba'a litam'id syahadatun ala anna nafya fala tuqbal summa alladhi yadullu ala siyati ma dzakarnahu wujuhun. Innahu law kana la farqa fi qawlihim masahtu rasa wa baina qawli masahtu bi ra'si. Jawabannya ujar Imam Syafi'i, jika ujar pengarang ini kitab, jikalau adalah tidak ada perbedaan antara masah tu rasa aku menyapu rambut atau kepala dengan masah tu bi ra'si, lakana harful ba lagwan adimal faidah, niscaya huruf baknya itu kadada faidahnya. Kalau misalnya wamsahu birusikum, baknya itu kadada makna ujasin la faidata, adimal faidah berarti huruf jar baknya itu la faidah, kadada faidah. Wa hadza imma ayakuna jaizan, ada kalanya ini harus awil asla adamu atau asalnya kadada li'anal asla fi kalamillahi ta'ala ayyakuna mufidan, karena asal pada kalam Allah ta'ala itu semuanya memberi faidah. Jadi artinya apa yang ada di Quran, kalau itu kalam Allah sebiji huruf itu ada sabarataan faidahnya, kadada sebiji huruf itu nang kadada faidahnya. Kalau dikatakan baknya itu kadada maknanya, ujar sini berarti adimal faidah, kadada faidah apa-apa. Wa idza sabata annahu la budda min faidatin hadzal harfi fa naqulu kullu man qala bidzalika qala bitilkal faidati wa hiya at-tab'idu. Lalu ada yang mengatakan bak yang ada biru usikum itu baknya litab'id. Fa qawlu bi annahu yufidu syai'an siwa tam'id yakunu qawlan salisan kharijan lil ijma wa innahu la yajuzu. Ada yang mengatakan memberi pada akan sesuatu lain mana tam'id adalah itu perkataan yang ketiga yang keluar bagi ini ijma, wa innahu la yajuzu, dan ini hukumnya tidak harus. Jadi imam kita itu orangnya alim masalah ilmu alat. Sidin sebuting huruf aja itu ada pemahaman. Kan di nahu itu ada nang kaya misal dulu najak mencontohkan bidari Zaidun lawan Zaidun bidari, sama aja artinya. Zaid ada dalam rumah, bidari Zaidun di dalam rumah ada si Zaid.
Cuman ketika bicara Zaidun Bidari, misalnya mubtadanya didahulukan, itu boleh jadi Umar ada di rumah. Cuman Umar itu tidak dibicarakan. Padahal Umar ada di rumah itu, cuman kada dibicarakan. Si Zaid itu jadi dibicarakan. Tapi ketika Fidari Zaidun bicara di rumah itu ada si Zaid, berarti Zaid jangan ada nang lain daripada Zaid itu kededa. Contoh dalam Quran, wa'lamu anna fikum Rasulullah. Di situ jar majrurnya berdahulu wa'lamu anna fikum Rasulullah, bukan wa'lamu anna Rasulullah fikum. Kalau wa'lamu anna fikum Rasulullah, di hati kamu itu Rasulullah saja yang ada. Itu kalau wa'lamu anna fikum Rasulullah. Tapi ketika wa'lamu anna Rasulullah fikum, boleh jadi di hati kita itu macam-macam ada. Rasulullah ada, nang lain ada. Lalu susunannya wa'lamu anna Rasulullah fikum. Tapi di Quran susunannya wa'lamu anna fikum Rasulullah. Nah itulah gunanya kita mengaji ilmu alat, baik itu nahu, bukan ilmu alat nang gaya cangkul, misalnya gergaji, itu lain pulang, itu hendak jadi tukang. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Ketika bicara wa'lamu anna fikum berarti yang ada di hati kita itu cuma Rasulullah aja. Tapi ketika wa'lamu anna Rasulullah fikum berarti di hati kita itu macam-macam isinya. Yang kayak di syair itu ada rajak Allah arju jana. Allah arju dengan Allahu arju itu lain. Kalau Allah arju, Allah saja yang aku harap, nang lain daripada Allah kedada. Itu kalau badhulu maf'ul daripada fi'il fa'ilnya. Lagi di dalam surah Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kenapa didahulukan iyyaka na'budu kepada engkau? Artinya kita kada menyembah kepada nang lain, cuma hanya kepada engkau kami ya Allah menyembah. Iyyaka na'budu, caka susunannya na'budu iyyaka misalnya itu berarti kita menyembah nang lain dulu hanya ke Allah. Jadi susunan Al-Quran, susunan Fatihah itu seberataan syarat dengan makna. Syarat dengan makna. Nah itu mungkin kita ini kan terlambat sudah mengaji ilmu alat. Nah kayak mengaji nahu misalnya, kita nahu cuman ya dapat nota huruf khafat ini, huruf jar ini, cuman gak ada paham juga lagi. Allahu a'lam. Al-masalah tsaniyah, Allahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa